taimi teia o aoa tautona. Se matagi e si e a vekesea. Me me faingata ia so uma. Se fou matagofie o le susuga ia Richard Parker ma le pese lena fai mai loi mata ua mavini. Ah. Kaimi foi ngā e mai nei pese. Ke loi maligi, ah. Ah. E le kau maligi o loi fonga e kemi sau e maligi. O maligi. Ai le kele. Ai le kele. Ia lena lea ua 20 minute ua tea i nei le itula e 8. Manatua, ia le mafai sina tuai na amatalia lau polokalama foi i analeila. Le ala lea ua tuutuu ai foi i tua ae ua leai se tatou polokalama foi lea o evaevaga ma saualii tamaitai. Taukia a. Talu na ou ola, faatoa ou faalogo lea i ai ni mea e tau ni saualii tamaitai. Pau lava mea ua ou faalogo ai o saualii tamaloloa. Ae pau nei o saualii tamaitai e ese le la lelei. Ha. Se tatau lava la ona i ai se tama se saualii tamaloa e filo ai a. E sao, o lea o lea sue, o lea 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 tatala le avanoa. A, ua o ese ia o o Nara ia faapea Candy. Sa i ai la isi tama Superman. Ia a pei a Superman ua a Ua leai a. Leaga e e e e e feita ia saualii tamaitai. E gagana feita saualii tamaitai. E fai atu le isi o, ae taagulu le Superman. E aoga ai la Filipo. Ia lena Filipo le so se matou a saualii foi le leai e le o toe alu sau ia Filipo i na mea. Malo lava le onosai, te iloa ta le tatou pese lea, a maea le tatou pese lea, ia ona maua lea o le avanoa foi e susu mai ai foi ia le faletua foi o le alii pule, ia i le tamaitai pule foi ia Hana, ia e maua foi se faatalatalanoaga tusa ai foi ia po o ma faataatitia foi ia a le tatou ala leo nei, ia o lea o le a o le a maua se atoaga o lena vaega i se faatalatalanoaga a mapu i tiga. Ia ma le pese la lea. Mai tatou evaeva mai le fai ia le mapu i tiga. A faapea la o lena e te vaivai, o na e te le lava. Ia po o ga faanoanoa, mapu mai loa ai. Faatalofa atu ai polokalama, ia faamalo atu ai foi i tou afioga ia Virginia Pulemoana. Malo lava le mafuta mai foi. Alofa atu i tou uevaga e mai Brisbane i Ausetalia, aua ne i galo si ou avao. Okay. foi matagofie foi o mapuitiga. Talofa atu ai la faletua ia Cecilia Gago Tuigamala. Aemaise foi o latou o lo o mafuta i luga o le tatou polokalame. Siale Fua Muavae mai Lute Lotonuu. Elizabeth Tuigalelei Faiaoga. Ia Afia Seile Afai Savali Savui Faletua Tala. Talofa atu foi tuafine ia Luisa Fuimaono, talofa atu foi tuafine ia Vaiuma. Faapena Roma Keuka, malo lava, se a Niko and Vai. Ia lena musika e mapu mai ai tiga ina ua 25 minute ua tea ai nei le itula e 8. Tatou polokalame o le Drive Time Show. Malo lava ia te outou le mafuta mai, malo foi le tauatai, malo le fiafia, malo foi le sua faatamalii, ia sua faatausala i luga o le tatou polokalame. Alofa atu ai le polokalame foi ia tuafine ia Vaiula, ia ma outou uma lava. Ae o lenei taimi foi o le afiafi, lea foi ua outou silasila mai foi i luga o tatou cameras, ia faapea foi le tatou live. Lea ma te faatasi atu ai, manatua na foi ua lua ia tatou live na ua tuuina atu, ae kasi lava i lalo o le tatou main page, le tatou Loa Bay Samoa TV Talalasi faapea le Samoa Radio Talaave. Lea ua mafuta atu ai la ia ma le afioga foi i le Tamaitai Pule, ia Hana Sila ia po o Hana Gago, ia o le faletua foi o le afioga ia Fuiava Iliili Gago Faau, ia o i laua foi o le Pulega Sili foi o le tatou fale faasalalau nei. Ia faatalofa atu ai lau afioga i le Tamaitai Pule Hana. Ia, si ou alofa talofa i lau afioga Asiata. Malo lava le foe i lenei itula o le afiafi. Ia, momoli atu foi le faatalofa, ia aemaise foi o le faamalo i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, lena o lo o mafuta mai e ala i polokalame faagasolosolo a le tatou alaleo nei, Samoa TV Talalasi ma le Samoa Radio Talaave, faatinoina lea, faaaogaina ai ia upega tafailagi po o fesootaiga faaonaponei, pei ona i ai lana link masani lena, lorebaytvradionews.com. Fea lava se nofoaga o lo o faapea ona e mafuta ma e maua mai ai ia faasalalauga le alaleo nei, ia e momoli atu le faamalo, momoli atu foi le faafetai tele lava i le faaauau ona outou taliaina o le alaleo ma le tautua a le tatou alaleo nei i o outou maota ma laoa ma so o se nofoaga lava o lo o faapea ona mafuta mai ai. Ia, Asiata, malo lava, faafetai tele. Ke vaai mai faapea au ia la amata ona tau malepelepe atu ia tatou nofoa. Na amata ou nofoa le mai anapo i lou vaai mai ua amata ona fai atu le zumba Toleafoa i i. Ai a. Ua faapea o le a malepelepe tatou nofoa lea lea ua fai atu le zumba i Ua sau ma le tagata lea o Niko vane o saunoa lau afioga i le Tamaitai Pule, ua matuai atili ai la le o a tagata i le faiga lau kama o Niko soli. Ana foi e whāinga lea e a i ai i le aualuma. I, ae. Loa foi e afea loa ia se nuu po se alaalafaga e e a foi nei, e tama fou. Ia. E nofonofo lelei loa le aualuma. Ia. Fai si toatele o i latou lea mimoina le tatou faasalalauga i lenei itula o le afiafi. Ae tele lava fesili na tuuina mai i le afiafi lenei lau Afioga foi i le Tamaitai Pule. Pe fai se aiga o lau uso a usuga ia Niko. Ou te, ou te iloa. Malo faafetai mo le faafesili. Ou te iloa, ia, e leai lava se isi e mafai ona, ona, ona foi nei, ona talia le fesili lena. E sao ai foi, leaga o lenei lava vaiaso o lea ua tatou talanoa i faamatalaga a Patele. Foi lele na alu ia si, si alii foi lea i alu ia Patele, fai atu foi ia Patele. Ia Patele, o au ua ou agasala. Ia e fai mai ia Patele, ia e a ea? Ia e toe fai atu foi o ia ua agasala. Ia e toe, toe, toe fai mai loa foi Patele, By the way, tusa pau a taua tane. Lona uiga, na o lau tama, ia e le gata foi na silafaga a le Atua, la te silafia lena tulaga. Ia e so ia ia. Tali, vane o saunoa oe. E le i kali la ia le susuga ia Niko i oe e single, ae na kalokalo faapea lona lima, na kalokalo faapea luga o le kema. O lea la ou te le o iloa po o le mea na kalokalo le ai, po o le mea la e faakofa i le aofia. Leaga la ua vaai atu o la ua o la ua filogia, a, la ua filogia le au maimoa lea lea la ua mafua ai na talotalo faapena. Ia, ae soia ia, malo lava faafetai talitonu sa afiafiga lava, ia aemaise foi o fiafiaga o taimi faapenei, ia aua o tatou e, afai o lena e le i manava le isi, ia e talitonu e foe malie lava ma solo foi le faatinoina o galuega, ia pe a faalogo mai o la e matua flow lelei atu le alo atu o le musika aemaise foi o tatou faasalalauga faapisinisi, ia mo le silafia o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o polokalame faagasolosolo pei ona o lo o taumafai atu i ai, ia aua lava le tautuaina o si o tatou atunuu, malo lava faafetai. Ia, ae Asiata i te i ua ou tele foi sa'u faamatalaga aemaise foi ona e le o umi se taimi ona ou fuafua e ou te faatasi mai i le lua polokalame ma le susuga i le Alii Aoao ia Niko. Ia, ae ona talu ai, o lo o i ai nisi o fuafuaga e ao ona faailoa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Muamua lava la ona ou momoli atu le faafetai aua e talitonu i le taimi tonu lava lenei o lo o maimoa ma mafuta mai i Kalaisitete ia le faatautaiga lea a le Aerial Detailing and Painting Limited. E le gata foi i lena, o i latou nei le faaosofia Pacific Takeaways, ia, o le Aerial Detailing and Painting Limited mo le silafia i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le faaosofia Takeaways, o i latou ia o lea ua maea ona faia le matou feutagaiga o ina o le a latou faafoeina mai ia le lala o le Samoa Radio Tala Ave ma le Samoa TV Talalasi, lea o le a tatala aloaia i Kalaisitete i le faaiuga o le masina nei. O lona uiga la, mai le faaiuga o le masina nei aemaise foi o le amataga o le masina fou, pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o lo o i ai se fuafuaga ma ua i ai foi ma le valaaulia o le tatou alaleo mai le susuga ia Naama Saleupolu aemaise foi o lona faletua ia Loleni, ia e le gata i lena o le latou vaega, le latou crew i Kalaisitete, le gata o le afioga ia Lupematasila Mose Saleupolu, ia aemaise foi o si ona faletua. Ia le gata foi lena o le susuga ia Nisani Isaako, o Nisani Isaako o le pule lea o le faatautaiga a le Faaosofia Pacific Takeaways, aemaise foi o le susuga ia Alex Fido. O i latou uma lena, lea o le a galulue faatasi mo le auina mai o polokalame o le a faatinoina ai le tatou link ma Kalaisitete. O lona uiga, o le o lo o i ai le fuafuaga, e i ai nisi o afiafi o le a faapea ona kolosi atu ai le tatou alaleo agai i Kalaisitete, ia na ona foe atu lava o i nei, ia ae o le faatinoina o le polokalame atoa, lena o le a faatino mai Kalaisitete i taimi o le a faapea ona toe feutaga'i ai ma faamautu ai, taimi o le a faatinoina ai le latou link. Ia, lona lua la o le faamatalaga aemaise foi o lo o faatasi mai i lenei afiafi avea ai ia lou nei tagata e fai ma sui o i maua ma le afioga foi ia Fuiava Iliili Gago Faaugago, ia aua lava le faalauiloaina atili o lenei faamoemoe pei ona sa tuu talosaga atu ai i luma o le Atua. Ia, e le gata i lena, o lo o i ai foi le faamoemoe o si vaega po o le tatou link lea i Kalaisitete, o le Aso Toonai nei, lena o le a fai ai la latou barbecue fundraiser. O le latou barbecue lea, o lea o le a amata amata ai ona faatinoina aina si latou tamai fundraising lena, ia aua foi le fesoasoani mo le link, ia aemaise foi o le airtime o lea o le a galulue faatasi ai, ia mo le faatinoina o le polokalame lea. Ia pei o lena la se tulaga lea ua oo mai ai ma faapea foi ona faatasi mai ai i le lua polokalame ma le susuga ia Niko, lau Afioga Asiata, ia aua lava ia le tapenaina atu, ia se taimi foi e le o toe mamao lena o lo o faaolioli mai e le gata o le susuga ia Naama, aemaise foi o ona soatau na pei ona faailoa atu, ia le susuga ia Nisani Isaako, aemaise foi o le susuga ia Nigel Theodore. Fefe, did I say Nigel? Or Alex, e le igoa o se tama nei ua ou sese lau igoa ua tuu atu. Ia atonu ai amata ia, atonu ai e amata ane a o Alex, ia e uma ane a ua Nigel. Ia, anyway, se taimi e le o toe mamao, ia lena o le a faatasi mai ai le gata o le susuga ia Naama, ia aemaise foi o le latou crew lena, ia Alex Fido, ia faapena ma le susuga ia Nisani Isaako, ia aemaise foi le afioga ia Luke Matasila, Mose Saleupolu, ia latou uma lena lea o le a latou galulue faatasi, ia aua lava ia le faatinoina mai o le tatou link lea mo Kalaisitieti, ia aemaise foi o le latou faamoemoe pei ona o lo o tapena atu i ai. Ia, e i ai la le talitonuga lau Afioga Asiata, e le se tamai sau a le sau lea ke vaai e Ka kia. Ma ka mo sau sau mai ai ia Kalaisikeike i le tatou tapenaga o le tatou faamoemoe lea pei ona i ai se lagona aemaise foi o se fuafuaga ina ia faalauiloa atili ma link atu a tatou faasalalauga agai i Kalaisitiiti. Ona tasi lea nofoaga aemaise le Lower South Island, lea ua vaaia le toatele o i latou o lo o mafuta mai ai. Ia, o lena se tulaga pei ona afea ai le lua polokalame aemaise foi o le ofisa faasalalau o le tou alaleo i lenei afiafi. Ia, aua lava ia e tulaga pei ona tau faamatali atu, ia e pei ona faailoa atu, se taimi e le o toe mamao po o ni nai minute o lo o i luma o le i faamaeaina le lua polokalame, lena o le a kolosi mai ai ma fesootai mai foi le susuga ia Naama ma le latou vaega, ia aua lava le faalauiloaina atili o le faamoemoe pei ona o lo o alo atu i ai i le Aso Toonai. Ia ae faafetai tele lava mo le matou avanoa Asiata aemaise foi le susuga ia Niko, manuteleina lava ia le faamaeaina ia o le polokalame i lenei afiafi. Faafetai tele foi i lau faasausauga Samoa, faafetai tele le mafuta mai, ia agalelei le Atua i taualumaga uma lava o le a feagai ai mo lenei vaiaso. Ia tofa faasoifuaina. Ia, faasoifuaina foi, faafetai tele foi i lau Afioga i le Tamaitai Pule, ona o le faaavanoaina foi o lou taimi. Ia, tele lava tuatuanoa ma pisi, ia faafetai tele lava ona faaavanoaina o lou taimi. Lea ua mafai ona maua foi e te afio mai ai e faalauiloa foi le isi vaega foi o le faalauteleina, ia o le tulaga ua i ai le auaunaga foi a le tatou alaleo nei. Ia, ae tatalo foi a le polokalama, ia, ina ia tulimuliauina foi lou toe afio atu foi i lenei afiafi, ia, ina ia limataitaiina e toe mafuta foi ma le Afioga ia Fuiava. Ua ou iloa, lea ou te vaai atu lava lea e matamata mai lava le Afioga ia Fuiava. A foi la ua ou lava fau ai saunoa Asiata, o lenei ua ou vaaia pea ua ou misia e le pasi. Tuli le pasi, tuli le pasi taamilo atu ai lava i fafo. Faatalitali loa la lea. Ia lena, faafetai tele lava foi, mafuta mai foi i le ma polokalame. Ia, a o se taimi foi la koneti mai foi ia le susuga ia Naama, ia ona toe faalautele lea o lea vaega. Malie, malo, faafetai tele lava. Ia, Ia, ae tofa faasoifua ia, lenei taimi. soifuaina. Ia lena, le afioga foi Tamaitai Pule, ia po o le faletua foi o le afioga ia Fuiava Iliili Galo Faaau. Le lau foi lea e umia foi ia le tatou auaunaga nei, ia Tamaitai ia Hana, lea sa faalauteleina foi ia tulaga foi o auaunaga ma le faalauteleina foi o auaunaga. Ke laloga ai o tino ni. O taua lea lavea i le lisi o le au o i lalo i Christchurch. Kausia. Kaukia. Kausia e kalavea nisi. E maua nei whatakanoanga ne, e maua nei a. Ke hoa kam whaipinga e. A koe ngā, ai ai ora au whai tā ai. Ia nā, a mālolo foi i Samoa, mālolo na sai, mālolo tap tap wa, ia. Ia nā, tūlaga lava foi, ia nisi mea lelei, logo lelei, ma tau lelei, a. Ia ka ko sa ili ili ia mea uma, a. E tūlaga whaalauteleina, whaafetai tele foi i le uso ia Naama, e le gata i leo le faletua, a. Ia e maise foi la, ia o le lakou vaega lea o le latou crew. Faafetai se tofa ua a, tulaga foi ia o le meaalofa a le Atua. Ia leaga e manatua a le ia le agaga lagolago o le isi tagata ia ma tulaga faapena, e le fia i ai ia ia a. Ia ae faafetai tele foi i lea uso vaeane foi i tulaga o suafa ma sa ma faiga. Faafetai tele lava ia te oe foi le uso a. Ia i lou saili malo ia gata i lea. Ia o le sogasoga foi i tulaga. Ia lea la la faalautele atu ai le tatou auaunaga. Lalo Christchurch. O le a sau fika? Ua seki a. Mele o au le tau o kau fia alu lalo. Se o kia. I le malo lava le va. A. Ia te te uma lava le uma le tatou polokalama. Faafetai lava mafuta mai. A. Ia ka ko reve pa musika te 20 leipa. Talofa atu ia Rosi, Talai Ieremia Teevanga. Yo, yo. Mas vai lá ler a joga telefone sem o nome famosili. Ese uso ya. Kim. Talofa uso ya Anthony, Tatoa ya Kona. Ai pai pai na, Anthony, Anthony pa pone pai pai na, hola, ah, hola please. Cecilia Nango Tinamala, Malola Marinsai. Talo posto fila tuku kongo. Tele tele ia ia sa kami chapui Rex and Max. Bye bye. Ana Malone. Ia maluwa ngau koi pai para kama robo. Ah. Talo posto uso ia epa. Api vanina tansanga. Mafuta mai foi o i ka via. Ia le na a. Mao me mafuka mai si uso a. Ai ke no i ka via. Oh. O le mea lea leaga ai le moko o le pepa. Ai fa mea le mama. No, vinga la whāngoi no le taimi. Ia le na, faatalofa foi la, ia i le Tofina Serafina Nansen na Nonu. Ia le mafuta mai foi le taimi o le pō. Ia le gata i lea sole. Faatalofa atu i si vaega, si mako vaega le eva mai i Washington. Ah, lea fai mai ua 40 minuti le itula e 12 le pō. O ia kusa o le kaeao, le ua uia le aso fou o le vaega lea i Amerika. Ah, a o lenei lava e mafuka mai A le ka le iwa. A lenei e le ikaga le iwa. A lele ua vaai atu ua leva na moe kiaka. Ah, ka ka manga moe fiafia. Ioe, ah. Ia faafia foi ua laga e kasi lava le faasino o le lima o le fefine. Moe. Ah. Oi, ah. E leai lava ni upu. E kogi e le pito. E leai lava ni kala kele a le fefine. E maimau sao e sao e le ia. Maimau fua le savili ia. Ah. Ia a o kama foi la e maua e siusiu siusiu maka le fefine. A le tilotilo atu lava o la e tau oso tiata i fafo ma le faitotoa. A, mea mo me faapena. Faatalofa i si ou tuafafine ia Josephine Tevaga Vailua, a, e pea foi la le tuafafine ia Tuu Paulula, le mafuta mai, ia faapea foi la ia Vaiula. A, le pese la lea la ta atu, ta faapitoa mo outou uma lava le iluga o le tatou polokalame, pea foi la le tuafafine Rosie Talai Ieremia Tevaga, a, ia, aua e lua la ia kakai faa ia Tevaga, uso Rosie Talai Ieremia Tevaga, ia ma si ou tuafafine lea Josephine Tevaga Vailua, o le la Vailua la ke a le kusa la o Josephine Tevaga lo fai o fai o longo toalua Vailua. Le si outou uma lava le iluga o le tatou polokalame, a, malo lava foi le onosai. E lakalaka mea ka o Tacoma. Soli. Manatua e te oo atu loa i Fasitoo. Te koma loa. Na i ai le malologa na e tau o sina koma. Ia. Sosoo atu loa ma te koma. Ia pese lenei mo outou a. Ko mai ioe. Fai faapea tatou keuga, tatou keuga, a Cecilia, Cecilia, a Sokofi. Fai le tatou keuga, le la tatou siva. Sue mea mai lua, sue mea mai lua foi ai. A, me manga le pese le sue mea mai lua foi. Io. ua iloa le 5 o le faaiuga, ia o si tatou. Tatou toe pese foi. O si atalii ia Numi. Ia le foi leo a foi ni ma. Ia mo vaega lea vai uma mai lava i a whanau lea mo lima. Ia. Ia ka ko sio piki, ko sio piki. Sa mo ia Junior la. Atu me uso ia sui tupe. Ah. Sa toma, ko se na whanau. Ia lena, tatou suesue na piki, tatou suesue na piki. Ko kiki ha maua. Kiki ha maua piki. Tatou se vai ba nei tama kuai ia a. Vali mai. Pai ia ta ne la kamo sui. Se for matagofie o le pese na o le pese le Polymite Express. Ka pa sa o a ia pai pai Polymite Express kwa se se la so le o. Mai makua i vala au mai ia Joseph te mea Josephine makua i oso mai ia ko kuli me fa mai fa mole mole a DJ ua makua i oso kuli a ua i o le lava. Malo lava foi le o le sa'i malo le mafuta mai luga o le tatou polokalama a ia ae le gata foi la i lea o outou uma lea e feagai ma galuega o lenei po. Malo lava le onosai a leai lava se mea sili nai lo le eva a ia ma faigaluega ma evaeva mai a mai nei te ua ova foi lau eva mai a aga ua o lava masini o ko ulu mai lalo chips. Ia lena la malo lava foi a ia te outou le mafuta ma lenei taimi o le po e le o toe mamao afa le iva. Faamaea se matou tua a ona o lea tau talitali atu foi fesootai mai foi a le uso ia Naama a ia ae a faapea o lea e maua mai e le uso ia Naama ia le tatou faasalalauga i lenei taimi, se i maea la le ma pese lea ona o le pese a ua alofa koe o si uso lea a e momoli ai foi o lea e mafuta mai i Seattle i Amerika. Susuga ia Suitupe, a, e momoli alofaaga foi o le uso ia Suitupe, ia i lenei po o la e feagai ma galuega, ae faigaluega kagi lava le uso. Oh, sorry. La e faigaluega kagi, a lea fai mai ke mai Asiata si o uso, ta mai se pese lea, ua le mafai lou misia o lou toalua, a la e le i leva ona faamavae alu e faigaluega. La talofa atu ai i si ou uso ia Suitupe Fetuleni, a, la e feagai ma galuega, ka malo e 6 to 6. 6 to 6 a, sulu ai kula. Ia, e le o toe mamao a, ia ona e toe vaai foi le isi au ma mea e pele i lou loto a, tamaitai lea o Daiana. Ia le gata la i lea, ia o si ou fafine foi, ia ia Anastasia a, pese la lenei. Tā faapitoa atu mo le uso ia Suitupe, momoli ou alofaaga foi i si au tautoga o si au manamea, ia Daiana, ia ae le gata la i lea, ia o si ou fafine toatasi Anastasia. Ia, faamolemole atu foi alofaaga o le polokalama, le vaega lea e evaeva mai i ina i Tacoma, Washington. A, ia, e si toeaina lea ia Iti, ia faapea foi la ia tautoga ia Fuafua. Faapea foi la ia Lualima ma le tautoga lea, ia o tamaiti Vaiala. A, ia a ua matai mai Savaii le Moava. Pese lenei Richard Parker ma fai mai, Ua mativa lou alofa. E mativa i le alofa, a. Faamalosi le galuega tupe, ae aua ne i faamativa lou alofa i te ae vave alu le vave e le i maea lau sifi. Faatalofa lau Siala Faele, ma se sivi galu. O outou uma lea mafuta i le tatou polokalama, a. Ia, seesee mai la ia lea, seesee mai, seesee mai. Faatalofa lau Sia Pati Sefo ma Pei Elaine, Asiata Toomalatai. As you go, matagofie, suiga ia Richard Parker. Ia ma le pese lena fai mai ua mativa lou alofa. Ioe aisea ea ua makikiva ai o tatou alofa. Pese lea lena tā faapitoa mo le alofaaga foi ia o si uso ia Suitupe Fetuleni ia i siana tautoga le tamaitai ia Taiana. Ia le gata foi lai lea ia si o la alo ia Anastasia. Malo lava ia te outou uma lava le mafuta mo le tatou polokalama ia le gata i lea ia o nisi foi o lea faatoa maua le tatou polokalama lenei itula o le po. Malo lava mafuta mai. Faafetai lava foi ia te outou le lagolago. O lea ua maua tatou fesootaiga ma le susuga foi ia Naama ia aemaise o le tautoga po o le faletua ia Loleini ia Saleupolu. Ia le gata la i lea ia o le uso ia Nisani Isaaku ia ma le latou vaega lea e tuu mai lalo lea o le a faalautele i ai tulaga o tatou fesootaiga ia auaunaga le tatou alaleo nei lea la o le a ou vili ia ae Samoa faafogafoga lelei aua e maua ai foi le avanoa mo outou ia i lalo i Christchurch po o Christchurch. Ia faatalofa atu i lau susuga Naama, ia le gata i lea o le faletua ia Loleini Saleupolu, ia faapea foi Nisani Isaako, malo lava le soifua manuia i lenei taimi o le afiafi. Malo foi le soifua i lau susuga Asiata Pio, faafetai lava mo le matou avanoa. Ia, ou te iloa na e fai si pisi lava foi o lau susuga ma le faletua le tau setapiga ia ma le tapenaga o tulaga uma lava aua foi le sauniuni atu ai foi i le faaiuga o lenei masina, le gata i lea o le tatou papa kiukiele lea. Fai muamua sau saunoaga, e a ma le tulaga o le tau ia te outou i lalo i ina i Christchurch i Christchurch faamolemole Naama. Ia, e faatalofa atu foi ma le faaaloalo i lau Afioga Asiata i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o soatau o lo o faapea ona nafa ma le tapuaiga o le mamalu o le au faafofoga. Ia, o le a le tulaga na i ai le tau ia tatou i lalo na Naama ia faapea foi faletua. O le a o lagi lelei tatou i lalo na i Christchurch na le la seia oo mai lenei afiafi. Ia, o i le taimi nei Asiata e fai lava si malupu tele o lo o matou faatasi i le taimi nei foi ia ma le susuga ia Naama, ia aemaise foi o le susuga ia Mose Sioa Mulipola. Ia, o le susuga ia Alex o lo o fai si tuatuagia i le taimi nei, ia a o Nisani Saako lea o lo o tatou mafuta i le taimi nei. Ia, faatalofa atu i lau susuga Nisani Isaako, ia le gata i lea, ia outou uma lava lea i lalo. Se i fai se saunoaga, tulaga i tapenaga, o lea ua uma ona faamataali ia pei ona fofoga foi e le afioga foi i Tamaitai Pule ia Hana, tulaga uma lava i tapenapenaga ma le faalautele e tuga o le tatou auaunaga ia te outou lalo na. Ae se i fai se saunoaga e tusa ai ma tou tapenapenaga faamolemole. Malo, faafetai tele lava Asiata mo le faafesili. Ia, ae le i faia se faamatalaga i tulaga pei ona faalauiloa e le faletua le Afioga i le Pule. Ia, o tulaga na sa i ai le aso ananafi i se matou mafutaga foi i se fonotaga sa faapea ona usuia i le faaotofia Island Style Cuisine. Ia, o fuafuaga uma lava lea o lo o tepa taulai ma ave le faamuamua i le susuga ia Naama. Ia, aemaise foi tulaga o lo o i ai ia tapenaga i lenei vaiaso i le faaiuga o le vaiaso. Aua lava le faamoemoe lea o lo o taumafai ina ia mafai ona tatalaina se lala o le tatou polokalame ia i lau fanua o Kalaisete le faaiuga o le vai o le masina nei. O le vaiaso la lenei lea o lo o gafa ai ia le vaega foi lea o lo o faatautaia le tatou polokalame atu i nei i Kalaisete. Ia ma le faamoemoe i le Aso Toonai nei, ia ona va lea i le vaiaso o lo o muamua. Ia ona sue foi lea ma le isi taumafaiga ina ia mafai ona le silia lava le faaiuga o le masina nei e tatala ai le tatou polokalame, ia i totonu o lau fanua o Kalaisete lau Afioga Asiata. Faafetai tele Nisani. E le faigofie le tou tapenaga, e le faigofie foi le tofa ua ae. Ia e tusa ai foi ma le faalautelega o le tatou auaunaga ina ia oo atu lava i le faatausiusiuga lava o Niu Sila i lalo i Christchurch. Oi, o maua e outou ni nai fesoasoani foi ia tauala atu i nisi foi o faalapotopotoga, po o lea e tagi lava i lima le tou taumafaiga? Sa o lelei le saunoaga a lau Afioga Asiata i le taimi lenei o lo o matou tagilima se i taumafai ai le faamoemoe. Ia ua iloa foi tatou a tatou tu faatasi loa, ia toe le a tatou mativa a tatou taumafai e amo faatasi se avega, ia o le a mama lea ma faigofie mea uma. Ia i le tapenaga o lo o i ai nei. O le matou aumaa la, ia pei o lo o ave lava le faamoemoe i le susuga ia Maama Saletolu, ia le susuga ia Alex Filo, ia ma le susuga ia Mose Siomulipola, ia ma lou tagata. Ua le tamaiti o le a faluko Asiata. Au ko le kai kai ia i o ma le atua pe o ia ia. Ia, leaga o tamaiti nga lima makua i kofiga mali ko tau le papa. Ah, ia e mai o e ngau ia o papa ia o koe vai ia i makaukia me i o tau whaia. Ah. Ia ua e o e Asiata sa ka le manga o ku ia ma. Faafetai lau pule lea ua tōtō te tele. Pau ana le fasi upu mo fia faalogo i ai. Ah, le faafofoga foi se uso ia Niko. Fai ma kau makemakenga ae faafetai Niko. O lea lau ka la ka penga lau ako le ua a te ua sauni ka penga mai mala ka kori Niko. Manaia tele ia aemaise o la lea ua fai atu te o matou o la e afio mai le afioga ia mai i ua sa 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 lau fai ai ia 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 tatou a. Ia le na tonu lava a o kama e tausi e lau lauga, o kama e tausi e sa komi. Ah. Ah, na Nisani, vane o faafofoga le paia foi o Samoa lenei itula o le afiafi, fai si toatele o i latou o lo o maimoaina le tatou faatalatalanoaga le gata i lea o le polokalama. Ah, fai sausaunoaga e uiga foi i le barbecue lea e taua o nai aoaoga seleni po o fundraising foi e fai i le weekend nei. Lea e faafofoga fai si toatele foi o outou lea lolo i Christchurch lea latou te maua le tatou faasalalauga i lenei taimi faamolemole. Ou te iloa Asiata ma le saunoaga i tulaga o i ai le faamoemoe, ia pei o le aso ananafi sa logo ai ia matou e le susuga ia Naama ma faatopetope ai le matou fono. Ae ou te tilotilo atu nei, pei o Lafaele lava lea na muamua aumai se $100 i tua o matou fono. O lea la o le tulaga lena lea o le a i ai i le taimi nei, e le toe faatafa lava ia le ia tulaga i tapenaga a Kalesitete aua tatou faamoemoe mo le femalagaaiga o le lala i totonu o Kalesitete Asiata taimi nei. O le papakiu foi e le alo tamala lava ia ia tamaiti ia i le faiga o le papakiu aua le faamoemoe pei ona i ai lau Afioga Asiata. Faafetai. Ah, tulaga i le tatou alaleo, ou te iloa se miti ua leva foi, e le o se vaega faatoa fau ananafi. Ou te iloa e pei lava o le upu foi lele e le i fausia Roma i se aso se tasi. O se miti ua leva na i le Afioga ia Naama aemaise foi o lau faautaga sa Leutogi, tulaga uma o le tou vaega. Ah, ae i le tulaga o Kalasikeke e le i ai, aua e tatau ona na faafofoga le atunuu e ui o le tatou alaleo lea ua faalaukele atu. Ae o le a se tou silasilaga e tou te ee papaaao i laloga i le tulaga i mafuie ma tulaga faapena, e le i se vaega e tau faapolepole ai tatou lala i laloga. I le taimi nei Asiata o mafuie ua leai atu ma Kalesitete, malie se sauaga ma le faafofogaaga foi latou o talu mafuta mai i fesootaiga faategnalosi lenei vaiaso, o lea ua toe maua ni mafuie i Kalesitete. O lea ua solo manuia lava tulaga uma i Kalesitete Asiata, ia aemaise foi o le faamoemoe. Ua oo lava te loga koe au atu o kema ma tulaga uma lava e ia tatou moo foi lea tatou matamata atu i TV. Pe ona matou matamata atu Asiata i le lau fofoga fiafia mai o lau afioga ia ma tulaga mau soatau o faapea ona tautuaina le malu o le atunuu i le Asiata. Faafetai, faafetai aua o lea la ua tau mai ai se savali foi ma le atunuu. Ia e leai se faapopolega i lea tulaga, ia ae o le Atua ia o ia e pule i mea uma. A o le faatuatua lea ou te vaai atu i ai i le tou vaega, ou te iloa le mea foi lena ua tutuli ese ai mafuie, a, e leaga vaai atu, sau, sau le afaruko, fetaui ma le maakulua, sole, e leai, e le faamaimai, a, ae a, le tulaga fai sau saunoaga, a, ia lau susuga foi Nisani i lenei itula o le afiafi. Ia, ma faataoto la tou polokalama ma tulaga o lea e faafofoga foi ia Samoa aemaise uo ma paaga. O le a la tou fuafuaga lea ua i ai i le aso e tatala ai ma tulaga faapena? O lea ua i ai le faamoemoe i le talanoaga ma le fonotaga a le Komiti nei i Kalaisitete Asiata, o le aso 28 o le masina nei, le aso 28 o le masina nei, lona le aso mulimuli lava o Oketopa, ia se uma foi nai vesiga o le loto o tamaiti. O le aso lea o faamoemoe o le a talanoa ai le faamoemoe i totonu o le fanua o Kalaisitete. Lau Afioga Asiata. Faafetai tele lava la lea la ua manino le mata o le vai a ia o tulaga ua ou fiafia aua o le taimi muamua lenei o le a ou tu laueleele le mea tau o kalaisikei talu ona ou sau nei i Niu Sila a i tulaga ae faafetai tele ia tuu atu le avanoa faapea o i ai se isi a po o le afioga ia ia Susuga ia Naama po o se isi lava o le tou vaega e fia fai se saunoaga a lea la ua tuu atua le vaega le avanoa lenei ia faamaea mai ai pe i ai se isi vaega e fia a saunoa i ai ia lau tofa Saleutogi. Malo, faafetai tele lava Asiata mo le matou avanoa. Ia, o lo o tusi lava ia tulaga uma e pei ona i ai lenei afiafi i tulaga susuga foi ia Naama, ia aemaise foi le uso ia Motu ma le susuga ia Alex. E leai se isi vaega sili atu pei ona tatou talatalanoa i lenei afiafi, aemaise foi pei ona afogaina e le faletua o le Afioga i le Pule, ia le tamaitai faletua ia Hana, ia le tulaga o le faamoemoe pei ona tapena atu ai ia tapenaga a Kalaisitete. Ae na ona matou faapena atu, matou te faafetai tele atu mo le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, le Afioga i le Pule ma le faletua, aemaise foi lau Afioga Asiata mo le tatou mafutaga. E i ai le faamoemoe tatou te tuu lava i le Atua tulaga uma pei ona tatou taumafai i ai, aua e le fai i so tatou tomai, ia po o se tatou poto, ae tatou te faamoemoe lava i le Atua, ia e musumusuina tatou i mea e le tatau ona tatou faia, ia aua lava le tautuaina o le mamalu o le au faafofoga, aemaise nai o tatou tagata i lenei mea ua outou faia, ua outou talavea muamua ai i Aukilani, ia a lea o le a oo mai totonu o lau fanua o Kalaisitete. Momoli atu ai le matou faafetai tele i lau Afioga Asiata, ia aemaise foi ia i latou foi o lo o mafai ona tautuaina le mamalu o le au faafofoga i lenei vaega o le po. O le matou tala, ia i ai pea faamanuiaga a le Atua i tulaga i le Afioga i le Alii Pule ma le Faletua, aemaise lau Afioga, ia ma tulaga i latou uma o lo o faapea ona auauina ia le tulaga o le tautuaina ia o le au faafofoga. Ae momoli atu ai le matou faafetai tele mo le matou avanoa, ia aemaise o lenei afiafi. Faamanuia tele le Atua i fuafuaga uma, aemaise le au faafofoga, ia ua mafai ona mafuta mai. Moni tele foi alofaaga, so o se solosolo lava o fea o mafuta mai ai lenei vaega la, moni tele atu alofaaga. Aua ne i galo, a outou afifio mai Kalaisitete le faaosofia Island Style Cuisine, o lo o fai ona lagolago malosi tatou polokalame, ia e te maua ai le mamoe atoa e taumafa i luga o le laulau. Ia, manuia tele le afiafi, Asiata fuafuaga uma. Faafetai tele Saleutogi, ia mo le lipoti foi le gata i lea o le faatalatalanoaga matagofie. Ia e le kio foi leaga e o oe e te tausi i le aiga Sa Malietoa, ia leaga o i a ia aua foi ia le susu o le Malietoa Taulapapa, o le tama na fai ana tofiga a ia e fai mai ia e ave solo isi faleupolu ae lima matua ia te oe faleupolu e fa. Vaavaai i ai a ia lona uiga la ia oe foi na au i ao ma pai i ao ia ua foi le afio o le uluai alii. Ia a o tama e tausi e oe a i lau lauga ia avane foi le afio foi o Pulepule. Ia leaga o le taotolima atu ia a ia le tama o le taotolima a galu ma le manu. Ia ua tatou vaai la i ai. Ia malo faafetai tele lava foi o lea foi la ua ou iloa ia leai leaga e tupu ma lauusiusi ma ola mea e fai i ou aao. A leaga o le tamaloa o le afaluko o le tamaloa. Ia faafetai tele lava ia a le gata foi la i lea ia o le susuga ia Naama ia ma le faletua ia Loleini Saleupolu. Ia aemaise foi o le tou crew atoa lava a o le tatalo a Asiata ma le tatou pulega i luma nei ia i le Atua sa feuu ma faaosofia moealuaga a sagai ane ai o le tai tulaga uma lava a e i ai faamoemoega foi o lo o loloma ia tatalo i le Atua ina ia taulu taulu ia ae sifo i manu ni o tatou manuia e foi lava le viiga i le Atua. Faafetai tele mo le tatou avanoa i lenei afiafi. Alofa tele atu le polokalama mo outou. Faasoifua ia ia lenei afiafi. Ia, soifua atu faafetai tele. A, soifua. A, ia lena, a, susuga foi, ia, ia, sa, po o le fetalaiga ia Saleutogi, ia, ma le tatou lipoti lea lea na tuu mai mai lalo, ia, aua foi la le faalauteleina foi o le tatou faamoemoe, a, Ia. Ua ka mafafaga. E sili lava ua mai valaaulia sao lava i lau. Ia lena, a, ia o le viiga e foi i le Atua, ia aua o ia na te maua e tuuina mai avanoa lena, lea la la ka o atu ai lalo, a, oi ka fio la, e la ka oo i lalo le mea tau o kalasi seki. Ma nā atoa. Malo lava le onosai Samoa, ua ma paga masani. Le o te mafoe fasifo tatou polokalama. Malo lava le mafuta mai, malo le onosai. Ou te manatu le tasi aso e mafai ona lusa o oo atu loa i aiga aloaʻe. matagofie a suiga Mr T. O le tatou taimi lea ua musu. O lea ou te vaai atu o Christchurch lea ua oo ai le program e momoli atu ai alofaaga ia i si ou tuafafine o lo o alaala ma papaaao i Christchurch ia Fiaga Fanafou ia ma si ou kaseni lea o Peter ma le faletua ia Takisia ia outou maua se loto tamaiti manuia ma le fiafia. Ia lenei itula o le tatou polokalame o le a tuuina atu i le afioga ia Asiata ia aua se faaiuga o le tatou polokalame. Ia. Ia lena, lea ua toe 7 minute ona afa lea le itula e 9, talitonu Samoa, ia e leai se isi tala e toe faasili. Ua vevela foi le fala i le tatou mafutaga, ua api le uli ua usi foi le au. Faamalo lava ia te outou le mafuta mai luga o le tatou polokalama. Amata mai lava i le taimi ua mou atu, a seia paia mai lava lenei taimi o le afiafi. Faafetai tele, faafetai tele, faafetai tele ma le taele o magaga, a ia te outou o ma paaga masani a le tatou alaleo. E le taugofie ia datas, e le taugofie foi wifi ma tulaga uma lava. Peitai, o lotou lagolago ma lotou alofa, ia e ala ai ona faatino a tatou mafutaga ma le tou mafuta mai luga o le tatou polokalama. Momoli atu la le agaga faafetai tele lava ia te outou. E leai se taui e mafai ona matou toe taui atu ai tulaga uma lava i lo outou sasagi faamanuao o le tatou polokalama. Pau o lea o le tatalo i le Atua pulepule tetele, toe faatutu mea ua faagaogao tulaga foi i le mafutaga i luga o le tatou alaleo nei peau galugalu o le ea. Ia faafetai tele ma le taele o maloto le ma polokalama foi ma le susuga ia Niko Gago. Momoli atu le agaga faafetai. Faafetai feoi o le talalelei latou o lo o taputapuaia foi ia faiva foi o lenei aso, e gata i lea o outou faletua. Faafetai tele lava, malo lava foi le tuiamuli papaga, ia po le fala ma ula le mulila, a o feagai maua foi ia ma le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia ae paga lea Samoa e, ia e poto le tautai ae le atoa iu ae liliu o lona sa. Tulaga uma lava foi o lenei afiafi ae ma le malamalama ua mou atu. O le a se upu foi sa le tautamalii, ia ma paopapa foi i lau faafogafogaaga, malu ave i fale, tofa faatumua, matua upu atu i ina. Pei o le tala e fai i le gataifale, po o le a lava le fesouaiga o peau malolosi ma auma o le gataifale, e toa lava i le auau o matagi, ia i la tou tofa faatupu, i la tou tofa faale-Atua, e vai magalo ai se faamatalaga foi o lenei aso, se upu ua sopoutu ma taulaulu, ia foi sina i futu malia feluanatia i fatu alavaiso maua faatauvaa. Ae o le matatalo lenei afiafi, maua se faiga malologa filemu, a o se faiga malologa foi malu puipuia, ia mai lo tatou matai ma lo tatou tapaau i le lagi. Faaiu lea o le faamatalaga, momoli atu ai alofaaga foi o le pese lenei, ia i matua foi o si ou toalua, ia o matua foi o la e taputapuai mai foi i Samoa, le afioga o Malie, tofa ia Laulua Tuilata Ete, ia ma le tausi ia Fofoga, ia faapea foi la i latou uma lava ia, le uso ia Tuavaa, faapea foi la ia Lui, ia ae le gata foi lea Tuafine ia Pitesa, ia faapea foi la ia Taulau, ia ma Apo, ia ma le vaega uma la, ia aemaise la le au vaega laiti ia Ete laitiiti, ia ma le uka. Ia ma outou uma lava lea e mafuta mai foi, ia le afioga foi ia Faamausili, Siona ma le faletua ia Fala, ia le gata i lea o latou uma lava lea e mafuta mai foi i Samoa. Aemaise foi o matua i Magele ia Mele ma le tama ia Tauialo, faapea foi si ou tama i Samoa. Faafetai tele lava le tapuai i lenei aso, o lea ua ae i manu faiva ona o latou tapuaiga, ia le gata i lea o nai uso foi ma tuafafine lea e mafuta mai i Amerika, si uso ia Tuimauga, ia Iti faapea foi la ia le faletua, ia le tausi foi ia Foafoa, gata i lea o lua lima, ia ma le toalua, ma le fanau, uso ia Suitupe, outou uma lava, le i luga o le tatou polokalama, ia ae sili lava si ou toalua e pele le loto ma le agaga, pese la lenei, maikai lea o tuuga ita. Ia faapea foi faatofa atu ai foi maua ma le uso ia Niko, tatou toe feiloai taimi lava le tasi le aso taeao. Alofa foi nei o uso ia Andrew faapea foi la ia Tanielu faapea Tausala ma Tauelu. Yeah. polokalame o faatino nei i le 7 aso o le vaiaso, 24 itula o le aso. Faafofoga i faasalaga a le talaave i luga o ana faasootaiga live stream o le www.baytvnews.com. Faafofoga i musika suifoloi, musika faaonaponei, tapuu o le pauanoa, pese faaleaganuu mo foi le pagaata i faleitu eseese. Fesoasoani loa i le live stream a le radio talaave www.northbaytv.radionews.com. Brand new Richard Murphy, live and direct from Samoa. I'll tell you about these island girls, man. All around the world we've been, still the only things that I love and adore, straight from the Polynesian Islands. This is going out to you. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. Oh, baby, One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. Feel free to my phone all I own. Oh, to find to Yeah, oh, so wow. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. Queen, yeah, you shining. Trying to keep you by my side, keep you smiling. Trying to keep you up late nights, creeping in my lips. The way you swing my way, mommy, you shine. I'm breaking loose from quality time. Can I get that? Sipping on the Chihuahua. Is you with that? I think it's the scene in your eye. Think about Thank you. Sis. Hana. Ia. Sorry. Ke ano mai kiriki. Oi sa kiriki i mea. Ua ngā i mea le sui ai sizes o shots. So o le mea la le te manao e cover o le camera. So you find the camera shot. Feel the camera shot. Na. And then right mouse click. Koe foʻi ai. Your right mouse click. Yeah. Wait, media file. Unless or at YouTube, just scroll down to where you've got right there. It's not in the folder. So keep going. Keep going. Yeah, YouTube on TV. So double click, put all So whalakiki ang la ia ngā ai whalakoa. Yeah. So alu ia whalakiki he size o. Whalakiki. Mai i ila ule le space. Koe koe la. Lakini. Lakini. Yeah. Yeah, no, no. Yeah, drag ko whaasoso ko ule ko. Yeah, drag whaasoso. Ah, maybe. Nei e loa. Go drag on. Hold on the mouse. Yeah, hold on the mouse. Hold that. Go and drag my. Just hold it. Yeah. Hold it. Oh. They hold down and drag. Ia ko sa la ia e ko la press ai na ai fa la ko la press kai mo ni ai. Oh, e hold here. Hold. He fa la ko la. Ka hold. Ai e. Control by the left mouse. Hold ai ka fa la ko la ki press kai. Koe whanako, whanako, whanako. And again. Yeah. Kaono na ina e whiri kai mai o. Kai kona. Na. Ia. Na. Go to where it's called airport. And stop. So stop all. Huh?